A'hneiv haic oc, mbuo aengx duqv daaih buangh Ging-Sou nyei waac yiem naaiv, yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to, mbuo hoqc jienv mingh taux naaiv 11 zaang. Hnoi wuov norm leiz-baaix mbuo duqv hoqc taux gorngv M'sieqv dorn mbiaangx m'nqorngv nyei jauv. Liuz ih hnoi mbuo daaih hoqc taux gorngv ndau wuov mienh maiv ei jienv leiz nyanc Ziouv Yesu mbenc daaih wuov donx hnaangx, se mbuo gorngv taux singx hnaangx wuov oc. Nyanc singx hnaangx wuov. Liuz aeqv, ih hnoi aengx duqv buangh mbuo mv deix, maaih deix mbuo jiex wuom nyei leiz nyei aqv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor deix oix zuqc hnangv nor deix nyanc singx hnaangx fai mbuo hnangv nor nyanc cingx horpc ndau wuov Ziouv nyei leiz fai. Maaih mienh yaac gorngv taux oix zuqc hnangv nor nyanc, oix zuqc hnangv nor nyanc fai hnangv nor deix mbuo zoux bun mbuo maaih deix mbuo yaac gamh nziex mv nyanc singx hnaangx. Maaih nzutc baav naaic, maaih dauh baav naaic gamh nziex mv nyanc singx hnaangx. Liuz aeqv, maaih deix naaiv yie buatc ndau wuov yiem jiu-baang nyei njaaux nyei jauv la'haic. Aeqv, Ging-Sou njaaux nor ninh gengh gorngv jienv nyei. Yiem naaiv Ko^lin^to, Baulo duqv njaaux Ko^lin^to jiu-baang gengh jienv nyei. Liuz ih hnoi mbuo daaih mangc gaax ninh mbuo hnangv nor nyanc oc. Mangc gaax ninh mbuo hnangv nor nyanc singx hnaangx liuz, cingx daaih zuqc ndau wuov Ko^lin^to jiu-baang hnangv nor nyanc singx hnaangx liuz, Baulo cingx daaih ndau wuov dorh mv deix waac daaih njaaux ninh mbuo. Hnangv nor njaaux ninh mbuo taux ninh mbuo nyanc singx hnaangx nyei jauv. Mbuo daaih mangc gaax oc. Aengx nor yie mv dorh haaix ndau Ging-Sou daaih borqv weic zuqc yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou ninh porv mengh nyei yietc norm dorngx se maaih yietc norm dorngx nyei dorngx mbuo mv mingh nzaanx. Liuz se gorngv maaih deix naaiv, ninh mbuo dorh mingh porv mengh nzaanx nyei liuz aeqv, zoux bun mbuo haiz dorh Ging-Sou camv nyei daaih doqc nor mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac naaiv ninh mbuo gorngv mbuo mangc doqc yietc norm dorngx nyei Ging-Sou daaih liuz mbuo zorqv daaih porv nor ninh haih dorngc mingh Ging-Sou nyei. Mv baac yiem naaiv Baulo gorngv mengh mengh nyei oc, ninh mbuo maiv zuqc mingh mangc haaix ndau camv oc. Liuz mbuo daaih caux jienv yie doqc naaiv Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to nyei fienx, 11 wuov zaang, yiem 17 wuov yiemc mingh taux, mingh taux wuov, mingh taux naaiv 26 yiemc oc. Mingh taux 26 yiemc mingh. Mbuo daaih mbuo gauh bieqc hnyouv deix oc. Liuz mbuo naaiv ninh maaih i kang, mbuo da'yietv kang nor mbuo, yie zorqv daaih zoux i norm qorng oc, zoux i norm qorng daaih liuz, da'yietv norm qorng mbuo buatc taux ninh gorngv taux mbuo hnangv haaix nor ei jienv leiz nyanc Ziouv Yesu mbenc daaih wuov donx hnaangx, Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Da'nyeic kang nor mbuo hnangv haaix nor nyanc oc, hnangv nor nyanc. Liuz Baulo duqv njaaux taux Ko^lin^to jiu-baang se hnangv nor. Ih zanc mbuo daaih doqc naaiv mbuo mv zeiz njaaux Ko^lin^to jiu-baang, njaaux mbuo oc, njaaux mbuo mouz dauh mienh, njaaux mbuo ih zanc mbuo muangx jienv yiem naaiv naaiv oc. Naaiv daaih mbuo caux jienv yie doqc naaiv 17 yiemc mingh taux 26 yiemc mingh oc. Sou pin yiem wuov 1691 wuov pin nyei ga'ndiev maengx wuov oc. Mbuo daaih caux jienv yie doqc oc. Mbuo lorz duqv nor, lorz kuaai duqv buatc daaih nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc oc. 17 wuov yiemc ninh gorngv, Yie ih zanc oix njaaux meih mbuo naaiv deix waac. Yie maiv ceng meih mbuo, weic zuqc meih mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc maaih mienh hoic jiu-baang gauh camv tengx. 18, da'yietv, yie haiz gorngv jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo bun nqoi zoux ziex guanh. Yie yaac sienx naaiv deix, naaiv nyungc sic za'gengh maaih nyei, maaih deix nyei. Haaix dauh naaic Ging-Sou fai? Ging-Sou yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to fienx, Da'yietv Ko^lin^to oc, yiem wuov sou pin yiem 1691 pin nyei ga'ndiev. Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 17 wuov yiemc mingh 26 yiemc oc. Mbuo doqc taux wuov 18 yiemc mi'aqv oc. Liuz mbuo aengx daaih doqc yiem wuov 19 yiemc. Daix za'gengh oix zuqc maaih deix bun nqoi nyei sic, weic bun cing meih mbuo haaix dauh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. 20, meih mbuo gunv, meih mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc, meih mbuo nyanc nyei se maiv zeiz nyanc Ziouv liepc daaih weic jangx ninh wuov donx hnaangx. 21, weic zuqc nyanc wuov zanc, gorqv-mienh huaang jienv nyanc, gorqv-mienh nyei hngaqv ndaangc, cingx daaih maaih deix hnyouv sie, maaih deix youc diuv nquin. 22, meih mbuo maiv maaih biauv yiem weic nyanc caux hopv fai? Fai meih mbuo mangc piex Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei jiu-baang yaac zoux bun mienh jomc mienh zuqc nyaiv? Meih mbuo oix yie hnangv haaix nor gorngv? Oix yie weic naaiv deix sic ceng meih mbuo fai? Yie za'gengh maiv ceng meih mbuo aqv. Yiem 23 wuov yiemc, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih laengz zingh yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se yie longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Meih mbuo haaix zanc nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, meih mbuo bun cing Ziouv daic mi'aqv. Hnangv naaiv zoux taux ninh aengx daaih. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng yie mbuo nyei Ziouv Yesu Njoux Ziouv njiec daaih njoux yie mbuo yiem naaiv ziepc nzaangc jaax daic, liouc meih nyei bu-nziaamv maaiz yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv duqv doqc taux meih haaix nor nyei zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, meih haaix nor zoux nyei jangx-hoc, bun cing taux yie mbuo baamh mienh oix zuqc hnangv nor goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv, oix zuqc hnangv nor bangc kaux meih yiem ziepc nzaangc jaax liouc nyei bu-nziaamv, cingx daaih maaiz duqv yie mbuo, zuoqc duqv yie mbuo nzuonx. Ziouv aah, naaiv yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc yie mbuo doqc taux naaiv, yie mbuo baamh mienh hnangv, yie mbuo za'gengh cong-mengh aiv haic. Yie mbuo maiv bieqc hnyouv, maiv mengh baeqc nzengc naaiv deix Ziouv nyei waac. Mv baac haaix norm dorngx Ziouv bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei wuov, tov Ziouv norm ziangh hoc tengx jienv yie mbuo mv deix yietc zungv mienh muoz muangx nyei mienh, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Dongh yie ih zanc yie yiem naaiv doqc jienv Ziouv nyei waac naaiv, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei maengc, dorh yie haaix norm dorngx yie zungv liemh mv haih, liemh zungv mv hiuv nyei dorngx, dongh wuov Ziouv oix bun yie mbuo porv mengh bun mv deix mienh muoz haiz, mv deix mienh muoz bieqc hnyouv nyei dorngx. Yie ganh yaac oix dorh daaih longc yiem yie nyei maengc nyei dorngx. Ziouv ganh dorh jienv yie nyei nzuih, dorh jienv yie nyei qiex gorngv cuotv, bun haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei maengc, yaac zoux gong yiem mv deix mienh muoz duqv muangx liuz haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv guangc nqoi yie mbuo baamh mienh nyei zuiz, dongh yie mbuo maaih zuiz nqaeqv jienv yie mbuo, torngv jienv yie mbuo, maaih baamh gen nyei nyanc hopv, baamh gen nyei nyungc-nyungc zinh zoih nyei jauv daaih torngv jienv yie mbuo mv duqv haiz Ziouv nyei waac wuov. Norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox zunc cuotv hatc cuotv mingh, bun yie mbuo nyei apv eix gunv yie mbuo wuov deix wuov Ziouv zunc cuotv mingh. Ziouv bun Ziouv nyei Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo norm ziangh hoc muangx Ziouv nyei waac, yaac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem norm ziangh hoc dorh yie mbuo yiem naaiv. Ziouv ganh zoux fin-saeng porv naaiv douc Ging-Sou bun yie mbuo bieqc hnyouv oc. Yie mbuo fungx bun Ziouv tengx daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih mangc deix ninh nyei eix leiz oc. Yie mv mangc mingh haaix ndau go naaiv, maaih Ging-Sou maaih camv norm dorngx mingh go deix nyei oc. Ninh maaih mbuo Matv^taai Sou, Lugaa Sou, Maako Sou, ninh yaac gorngv taux maaih Ziouv Yesu naaiv deix waac se yietc zungv se lengc jeiv nyei Ziouv Yesu ganh njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo. Liuz mv zanc mbuo mangc naaiv, naaiv se mangc Ko^lin^to jiu-baang Baulo duqv njaaux ninh mbuo nyei. Jiex daaih mbuo mangc deix, yie mv duqv dorh mbuo mingh mangc Ging-Sou weic zuqc dorh mbuo mingh mangc Ging-Sou nor ninh la'nyauv oc. Yie gorngv deix oc, ndaangc maengx Mose jiex kuaaiv-siqv wuov, njoux cuotv I^saa^laa^en Mienh wuov, ndau wuov mbuo hiuv duqv diuh gouv nyei fai? Yie oix gorngv deix hnangv, gorngv deix gouv hnangv, yie mv doqc Ging-Sou, naaiv Ging-Sou maaih nyei oc, yiem wuov Cuotv I^yipv Sou maaih nyei. Cuotv I^yipv Sou ninh maaih nyei, gorngv jienv nyei. Laeh yie mv duqv gorngv, mv duqv mingh dorh mbuo mangc Ging-Sou, mv baac yie gorngv deix ninh nyei eix leiz bun mbuo muangx oc. Ndaangc maengx naaic I^saa^laa^en Mienh duqv biaux bieqc naaic I^yipv Deic-Bung, se Janx nyei waac heuc Ai Cập wuov norm deic-bung wuov oc. Yiem jienv I^saa^laa^en ndiev maengx deix wuov oc. Hiuv duqv ndiev maengx fai mv jiex maengx mbuo mangc daaih nor, mbuo mangc wuov bản đồ fai Janx gorngv bản đồ wuov, mbuo nyei nor ndau-beih fangx nor wuov oc. Ninh yiem njiec ga'ndiev maengx deix, yiem njiec deix mbuo mangc buatc hnangv jaax yiem ga'ndiev maengx deix nor, mv baac weic zuqc wuov kuaaiv yiem wuov jiex bung liuz, wuov jiex bung I^saa^laa^en nyei suang yiem wuov jiex bung daaih liuz, ninh ndau wuov, ninh maaih ndau nyei, maaih ndau wuov I^saa^laa^en wuov norm guoqv nyei suang nor, ninh yiem wuov jiex maaih diuh ndaaih wuov yiem wuov jiex njiec, ninh mbuo heuc ndau nyei Jor^ndaen Ndaaih norm diuh ndaaih naaic oc. Ninh yiem wuov jiex njiec ndiev daaih nor, mbuo buatc taux ndiev ninh maaih norm kuaaiv daic wuov mingh. Liuz njiec mv ndiev hingv nor, buatc ndau wuov I^yipv Deic-Bung yiem mv ndiev hingv nor, mbuo hnamv daaih nziex yiem mv ndiev hingv bung bei oc. Liuz hnangv naaic nor, dongh norm ziangh hoc naaic, Mose duqv biaux taux naaic norm deic-bung, bieqc naaic norm deic-bung mingh yiem naaic, I^yipv Mienh ndau wuov hoic gorngv, ndaangc maengx se mv zeiz oc, Yosepv oc, Yosepv dorh, Yosepv bieqc naaic, ninh mbuo maaic Yosepv, Yosepv nyei muoz-doic mangc maiv nangc ndau wuov Tin-Hungh zoux gong yiem ndau wuov Yosepv. Yosepv maiv nangc, ninh mbuo mangc maiv nangc faaux mueic ninh nyei gorx mbuo, ninh nyei domh gorx, yietc zungv domh gorx lorqc, mangc maiv nangc faaux mueic ninh weic zuqc ninh gorngv Tin-Hungh nyei leiz, gorngv Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbeix nyei mbeix la'haic, gorngv nyei jauv la'haic nor, daaih maiv bun ninh nyei gorx mbuo haiz maiv a'hneiv. Ninh gorngv deix ninh nyei gorx mbuo oix zuqc gueic njiec baaix ninh. Ninh gorngv maaih ndau wuov 11 norm hleix oc, oix zuqc gueic njiec ndau wuov, wuov norm hleix nyei nza'hmien baaix ninh oc. Liuz ninh haiz ninh nyei gorx mbuo, O, naaic meih gorngv yie mbuo, meih gorngv yie mbuo nor, ninh mbuo haiz mbuoqc mv duqv nor, ninh mbuo haiz meih nyei zoux youz naaiv, yie mbuo zoux gorx, meih corc naaiv zoux nyungc hnangv nor gorngv. Liuz ninh oix gorngv Tin-Hungh oix longc ninh, Tin-Hungh oix longc ninh zoux gong yiem ninh nyei maengc. Nor ninh mbuo ziouc mangc mv faaux mueic maaih camv nyungc nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo dorh mingh maaic, ninh mbuo zorqv zoi bieqc wuom-kuotv mingh. Zoi bieqc wuom-kuotv mingh liuz aeqv, ninh mbuo hnamv daaih, ninh nyei gorx maaih dauh hnamv cuotv daaih gorngv, Mbuo mangc zoi ninh daic naaic, ninh daic niaa, mbuo zorqv daaih cuotv daaih, mbuo dorh mingh maaic bun I^yipv Mienh fai maaic bun ndau wuov zoux saeng-eix nyei mienh. Wuov zanc ninh mbuo se maaiz maaic mienh oc, maaiz maaic nouh. Nouh naaic hnangv gorngv meih maaic mingh nor, meih daaih yietc liuz zoux nouh hnangv, meih mv duqv, meih maiv dorng jaa zoux haaix nyungc dorng, mv yie hiuv duqv gorngv dorng jaa fai mv dorng, mv baac dorng jaa daaih nor, daaih meih nyei auv, meih nyei dorn, meih nyei jueiv daaih yietc liuz benx nouh hnangv, weic zuqc ninh mbuo maaiz nyei aqv. Aengx meih daaih haih benx ziouv aqv. Liuz ninh mbuo maaic mingh zorqv hnamv jienv dorn dauh ndau wuov Yosepv naaic maaic bieqc naaic I^yipv Deic-Bung nor, ninh mbuo duqv deix nyaanh oc. Liuz ninh mbuo za'gengh zorqv maaic mingh liuz aeqv, gorngv nduov ninh nyei die gorngv nda'maauh ngaanc fai sienh ngaanc daic aqv. Liuz nor, ziouc naaic nzuonx mi'aqv nor, nqa'haav daaih naaic ninh mbuo nyei deic-bung buangh zuqc domh huaang domh ngorc oc. Kaa^naa^an Deic-Bung naaic buangh domh huaang domh ngorc nor, mv maaih hnaangx nyanc. Liuz ninh mbuo bieqc norm deic-bung mingh yiem, Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo lorqc, dorh ninh mbuo mingh naaic zoux hnangv nor zoux oc. Bieqc norm deic-bung mingh zuqc I^yipv Mienh buatc ninh mbuo hiaangx jienv I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Nyungc-nyungc ga'naaiv yaac yiem Yosepv yaac butv zoih jienv daaih liuz, Yosepv yaac duqv zoux hlo gunv jienv naaic ndau wuov norm deic-bung nor, ninh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo camv nyei. Liuz ninh mbuo I^yipv Mienh naaic nzauh heix taux gorngv I^saa^laa^en Mienh nzaeng ninh mbuo nyei guoqv, Yiutai Mienh naaic nzaeng ninh mbuo nyei guoqv. Liuz ninh mbuo ziouc zoux hoic ninh mbuo kouv nyei, dorh ninh mbuo zoux nouh nzengc hnangv, mv bun ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh nyei buonc. Liuz dorh ninh mbuo mingh zoux nouh zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo daic. Maaih deix yaac ndau wuov duqv dorn daaih nor, m'jangc dorn nor dorh mingh daix daic nzengc, liouh m'sieqv dorn hnangv. Hnangv naaic nor, zoux bun Tin-Hungh heuc Mose, zorqv Mose bingx jienv cuotv daaih oc. Zorqv Mose bingx jienv dorh hlo daaih, Tin-Hungh zoux gong yiem Mose. Liuz Mose duqv hlo daaih zoux gong mingh, Tin-Hungh mbuox ninh, Oix zuqc mingh dorh yie nyei mienh cuotv. Naaiv fingx mienh se yie ginv daaih. Liuz Tin-Hungh mingh dorh ninh mbuo cuotv nor, Tin-Hungh bun Mose mbenc heuc ndau wuov yietc zungv ih muonz naaiv. Ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic mv baac ndau wuov dauh Faalo Hungh naaic mv muangx ninh nyei waac. Liuz dorh ninh hoic ninh mbuo nyei, daaih aengx hoic jienv deix I^saa^laa^en Mienh mv bun cuotv. Zoux mingh zoux daaih zoux gau nor, taux setv mueiz wuov hnoi wuov nzunc aqv, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun naaic yietc zungv ndau wuov I^yipv Mienh nyei dorn-la'gauv naaic daic nzengc. Fin-mienh yiem gu'nguaaic njiec daaih, zorqv naaic daaih deix dorn-la'gauv naaic daic nzengc mv baac I^yipv Mienh heuc daix ba'gi yungh daaih nyanc. Mv baac zinh ndaangc wuov ninh mbuo nyei njuov, ninh mbuo longc wuov mbuo gorngv luoz mingh wuov nyungc wuov zoux njuov daaih nor, ninh mbuo hietv jienv bingv nor mau hec duqv nyanc nyei. Mv baac muonz naaic Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, mv dungx hietv bingv nyanc njuov im. Njuov naaic nyungc mingh nyei njuov naaic, ninh mbuo heuc luoz mingh nyei njuov naaic im nyei oc. Mbuo mv zoux nor, mv zoux duqv ninh benx nyanc nor ninh im nyei. Liuz ninh mbuo zoux daaih nyanc im se weic jangx taux gorngv mbuo Tin-Hungh siec mbuo nyei zuiz nyei jauv liuz, ninh mbuo zorqv naaic deix njuov daaih yaac ngaengc yaac nyei, yaac maaih nyanc maiv kuv hnangv ndaangc wuov. Liuz ninh mbuo mbenc naaic donx hnaangx daaih nyanc, daix yungh dorn, daix ba'gi yungh dorn, daix ngongh dorn, muonz daix daaih nyanc, zorqv ba'gi yungh nziaamv nzaatv jienv gaengh zouc. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo nzaatv jienv naaic i maengx gaengh zouc wuov. Mbuo heuc gaengh zouc fai mv heuc oc? Gaengh zouc naaiv i maengx naaiv i bung gaengh wuov oc. Wuov diuh mbuo naaic nzaatv jienv naaic. Nzaatv jienv naaic nor, Tin-Hungh nyei fin-mienh jiex taux naaic buatc se dongh naaic deix se I^saa^laa^en Mienh, ninh maiv daix, mv daix ninh mbuo nyei dorn. Liuz aeqv, se gorngv mv buatc nor, Tin-Hungh bun fin-mienh daix nzengc deix I^yipv Mienh nyei dorn la'gauv naaic. Daix nzengc liuz aeqv, m'dauh Faalo Hungh mv fungc zoux aqv. Liuz laengz waac bun naaic cuotv, bun I^yipv Mienh cuotv, bun nduov wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv naaic norm deic-bung. Mv zuqc zoux nouh, biaux cuotv deic-bung-huaang mingh. Dongh naaic donx hnaangx naaiv, yie oix gorngv donx hnaangx naaiv se yiem naaic Ko^lin^to jiu-baang laaic duqv hnangv nor nyanc nor oc. Naaiv ninh mbuo hnangv nor mbenc daaih nyanc. Ih zanc mbuo mangc naaiv 17 naaiv yiemc mingh naaiv oc. Mbuo buatc taux naaic ninh mbuo Ko^lin^to nyei jiu-baang mienh, naaiv donx hnaangx Ziouv Yesu mbenc wuov zanc nor, ninh za'gengh mbenc daaih nyanc ei dongh zinh ndaangc wuov. Mv baac dongh ninh nyanc nyei ziangh hoc naaic, ninh cingx zorqv yietc norm njuov daaih hnangv. Laengz zingh liuz Tin-Hungh ninh gorngv, mv norm njuov, ih muonz yie maiv caux meih mbuo nyanc mv norm njuov aqv, weic zuqc yie ganh se benx siex zuiz nyei wuov dauh. Liuz aeqv, ninh zorqv mv norm njuov daaih bun sai-gorx mbuo maeqv daaih nyanc, heuc ninh mbuo nyanc oc, bun nqoi yietc dauh nyanc deix. Nyanc liuz weic jangx yie, dongh wuov ih zanc ih muonz naaiv yie zuqc maaic aqv. Yiem ih muonz naaiv mingh nor, mbuo mv duqv buatc yie aqv. Yie oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac fiqv meih mbuo nyei zuiz, njoux lungh ndiev mienh aqv. Yie oix zuqc daic aqv. Naaiv ninh mbenc donx hnaangx daaih, Ziouv Yesu mbenc donx hnaangx daaih nyanc, weic nyanc liuz bun mbuo jangx taux ninh nduov siex mbuo nyei maengc, siex mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax wuov. Liuz ninh zoux naaic norm gong daaih bun mbuo zuonc, mv zeiz bun mbuo zuonc, bun mbuo hiuv duqv oc, bun mbuo jangx taux, zanc-zanc jangx jienv Ziouv Yesu se dongh njoux mbuo wuov dauh, wuov dauh nduov, njoux mbuo zuiz-mienh wuov dauh Ziouv. Ninh benx Njoux Ziouv, njoux mbuo wuov dauh Ziouv oc. Liuz aeqv, hnangv naaic nor zoux, liuz aeqv, nduov wuov Ko^lin^to jiu-baang naaic ninh mbuo mv bieqc hnyouv fai ninh mbuo oix daaih oix hnangv naaic nor zoux weic zuqc ninh mbuo benx Yiutai Mienh oc. Liuz ninh mbuo zorqv daix ngongh dorn daaih nyanc yiem naaic Ko^lin^to jiu-baang. Baulo duqv gorngv naaiv oc. Mbuo mangc jienv mingh taux wuov 18 wuov yiemc wuov ninh gorngv, Da'yietv, yie haiz gorngv jiu-baang gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo bun nqoi zoux ziex guanh. Yie yaac sienx naaiv nyungc sic za'gengh maaih nyei deix nyei. 19 yiemc ninh gorngv, Daix za'gengh oix zuqc maaih deix bun nqoi nyei sic weic bun cing meih mbuo. Haaix dauh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, meih mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo nyanc fai, nyanc nyei se maiv zeiz nyanc Ziouv liepc daaih weic jangx ninh wuov donx hnaangx. 21 wuov, weic zuqc nyanc wuov zanc gorqv-mienh huaang jienv nyanc gorqv-mienh nyei ndaangc, cingx daaih maaih deix hnyouv sie, maaih deix youc diuv nquin. Naaiv mbuo buatc taux Ko^lin^to jiu-baang nyanc nyei se mbuo buatc taux maiv zeiz hnangv ih zanc ninh mbuo nyanc naaiv. Aeqv, ninh mbuo nyanc nyei naaic ninh mbuo gengh mbenc daix ngongh daaih mbenc, daix ngongh daix, mbuo daix nduov ba'gi yungh fai zoux njuov camv nyei daaih mbenc jienv hnangv yietc donx hnaangx nor nyanc. Liuz aeqv, Baulo mangc buatc naaic ninh maiv zeiz hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv wuov, Ziouv Yesu gorngv wuov, ninh cingx gorngv zorqv norm njuov caux zanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh bun nqoi ninh mbuo hopv. Hopv naaic zanv wuom juangc jienv wuov zanc nor ninh mbuo juangc jienv yietc norm njuov. Mbuo buatc ih zanc ninh mbuo zoux wuov njuov nqaai wuov, mbuo ziqv daaih wuov oc, wuov nyungc njuov wuov ziqv daaih wuov. Mbuo buatc ninh mbuo maeqv piotv maeqv piotv nyei naaic nyungc njuov naaic. Wuov zanc nor mbuo hnamv daaih nziex dongh naaic nyungc njuov ninh mbuo ziqv daaih oc. Maeqv bun nqoi yietc dauh nyanc liuz bun yietc dauh nyanc. Nor hnangv naaic nor, liuz nduov Baulo gorngv naaiv, Mbuo nyanc naaiv mbuo za'gengh mbenc hnaangx daaih nyanc, mbenc hnaangx nyanc nor ninh mbuo hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou gorngv oc, ninh mbuo yiem 22 wuov oc, 22 yiemc wuov ninh gorngv, meih mbuo maiv maaih biauv yiem weic nyanc caux hopv fai? Meih mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei jiu-baang yaac zoux bun mienh jomc mienh zuqc nyaiv. Naaiv se zoux bun mienh jomc mienh zuqc nyaiv. Naaiv deix jauv naaiv se ninh mbuo nyanc nyei ziangh hoc oix zuqc gapv oc, oix zuqc daix ngongh, meih maaih ngongh maaih yungh, oix zuqc dorh daaih gapv zunv daaih daix nyanc. Liuz dongh mv maaih wuov deix ninh mbuo mv bun nyanc. Aengx hnangv naaic nor, aengx Baulo cingx daaih gorngv, mbuo hnangv nor zoux naaiv bun Tin-Hungh, bun mienh jomc mienh. Meih mbuo mangc piex Tin-Hungh, meih mbuo zoux bun mienh jomc mienh nyaiv. Mienh jomc mienh mv maaih nyanc, mv maaih mbenc nyanc, ziouc wuov nyaiv. Gorngv taux naaiv yie jangx taux se cuotv deix ga'nyiec maengx. Yie jangx taux fih ndaangc yie mbuo jiex hnyangx nyei jauv orqc. Mbuo Iu-Mienh nor jiex hnyangx taux wuov domh hnyangx muonz naaic, 26, 27, 28 nyei, yiem 25 nyei ziangh hoc mingh nor, mbuo daix dungz nyanc orv. Dongh wuov jomc nyei wuov deix mv maaih naaic lorz jauv mingh. Se gorngv lorz jauv mingh ninh mbuo mbuox nor, mbuo yaac mv mingh yaac nduov, ninh mbuo yaac heuc, zungv heuc mingh nyanc liuz, njang hnoi mbuo mv maaih bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo haih gorngv mbuo. Liuz naaiv Ko^lin^to nyei jiu-baang zoux nyei sic hnangv nor. Ko^lin^to jiu-baang zoux nyei sic hnangv nor. Ninh mbuo haaix dauh butv zoih wuov deix, maaih camv wuov deix ninh mbuo mbenc daaih ninh mbuo ga'lengc nyanc. Liuz mienh jomc mienh ga'lengc nyanc. Hnangv naaic nor zoux nor, Baulo buatc maiv zeiz juangc yietc norm sin, weic zuqc Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, meih mbuo se caux yie juangc yietc norm sin. Meih mbuo, yie benx meih mbuo nyei m'nqorngv, meih mbuo benx yie nyei sin. Meih mbuo caux yie se benx yietc norm sin. Liuz meih mbuo oix zuqc juangc jienv yie nyei sin. Hnangv naaic nor zoux nor, Baulo buatc mv zeiz yietc norm sin. Liuz buatc ninh mbuo jomc wuov deix ga'lengc, butv zoih wuov deix ga'lengc, hnangv naaic nor nyanc nor, Baulo buatc maiv zeiz hnangv naaic nor. Ziouv Yesu zoux wuov maiv zeiz hnangv naaic nor. Ziouv Yesu zoux wuov za'gengh zien-zien nyei yiem meih nyei hnyouv cuotv daaih, maiv zeiz hnangv nor bun nqoi doic. Naaiv Baulo cingx daaih fiev naaiv Ging-Sou daaih yiem naaiv njaaux taux Ko^lin^to jiu-baang, fiev mv deix fienx daaih njaaux Ko^lin^to jiu-baang, heuc ninh mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Liuz ih jaax nyei ziangh hoc mbuo nyanc nyei singx hnaangx ninh cingx daaih mv hnangv nor orqc. Naaiv mbuo zoux nyei se doix jienv zinh ndaangc Ging-Sou gorngv wuov orqc. Ziouv Yesu gorngv wuov, zorqv norm njuov daaih wuov zanc se yietc norm njuov hlo nyei, ninh mbuo maeqv daaih, zaanv ninh mbuo yaac juangc jienv hopv. Yietc norm zaanv naaic mv zeiz gorngv kungx nyanc singx hnaangx oc. Ninh mbuo nyanc hnaangx fai ninh mbuo hopv nyei ziangh hoc ninh mbuo m'daaih longc juangc yietc norm zaanv hnangv orqc. Juangc yietc norm zaanv, meih hopv liuz bun yie, yie hopv liuz bun meih, hnangv nor hopv jienv mingh hnangv. Liuz aeqv, ninh mbuo nyei ziangh hoc se benx daaih hnangv gorngv jaax lungh ndiev naaic ninh maiv nangc hnangv mbuo nor mbienc, ih zanc naaiv nor mbienc. Ninh mv maaih camv orqc. Ih zanc nyei ziangh hoc nor ninh mbuo longc zaanv camv nyei daaih. Mbu'ziex dauh mienh naaic ninh mbuo longc mbu'ziex norm zaanv mbenc ziangx daaih bouh jienv, yietc dauh hopv liuz yietc dauh dox jienv, daux gaux liuz gorqv-mienh hopv gorqv-mienh nyei, mbuo lomh nzoih juangc jienv dongh jauv nyei hopv oc. Mbuo ih zanc nor mbuo hnangv nor, njuov nor mbuo yaac mbenc ziangx daaih yietc dauh yietc norm fai yietc dauh yietc hengx dorn liuz nanv jienv. Dangh taux ziangh hoc dongh wuov dorh mbuo nyanc nyei mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo lomh nzoih nyanc oc nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv yietc jauv nyanc. Ih jaax nyei ziangh hoc se ei jienv Baulo gorngv naaiv, ninh mbuo mbenc daaih hnangv nor nyanc orqc. Liuz aeqv, dongh Ko^lin^to jiu-baang mbuo jangx jienv ninh mbuo zoux nyei sic naaiv se maiv zeiz ei Ziouv Yesu nyei leiz zoux. Ninh mbuo zoux nyei sic se ninh mbuo ganh ganh nduov mbenc daaih, ninh mbuo ganh ei ninh mbuo nyei eix mbenc daaih, ei zinh ndaangc loz-ngaengc buv, loz-Ging-Sou mbenc daaih orqc, mbenc daaih nyanc hnangv, mv zeiz hnangv ih zanc nor. Hnangv ih jaax gorngv nor wuov I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung wuov, ninh mbuo zuqc zoux nouh kouv gorngv mv fungc aqv. Tin-Hungh daaih dorh mv norm mv deix ba'gi, mv dauh ba'gi yungh, dorh norm njuov, dorh norm njuov daaih nduov wuov, zoux nyungc zeiv bun taux zoux fangx daaih aengx taux ih zanc dongh Ziouv Yesu njiec daaih njoux mbuo mv norm mv dauh ba'gi yungh naaiv. Ninh mbuo gorngv dorh daaih beiv taux Ziouv Yesu zuqc daic weic mbuo lungh ndiev mienh, zorqv mv dauh ba'gi yungh daaih daix, daaih longc ba'gi yungh nziaamv daaih nzatv jienv gaengh zouc weic siex cuotv Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, njoux cuotv I^saa^laa^en Mienh nyei maengc. Ih zanc Ziouv Yesu longc ninh ganh nyei nziaamv siex cuotv mbuo nyei maengc. Mbuo daaih mangc taux 23 yiemc mingh gaax ninh gorngv njaaux mbuo hnangv nor orqc. Mbuo mangc jienv 22, mbuo maiv gaengh dorng, mbuo doqc dorng mingh orqc. Jang mbuo doqc dorng mi'aqv, mv baac mbuo oix zuqc aengx doqc nzunc orqc. Yie Oix zuqc oix yie weic naaiv deix sic ceng meih mbuo fai? Yie za'gengh maiv ceng meih mbuo weic zuqc Baulo gorngv naaiv maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei eix zoux nor, yie mbuo maiv horpc zuqc ceng ninh mbuo oc. Ninh mbuo zoux nyei jauv se bun nqoi nyei jauv. Liuz Baulo cingx daaih fiev mv zeiv fienx daaih hnangv nor. Ninh mbuo hnangv janx gorngv nor, ninh mbuo 分辨 nzou-ngaengh wuov nyungc wuov oc. Mbuo nyei waac gorngv bun nqoi jomc mienh, jomc mienh caux butv-zoih mienh. Hnangv naaic nor, ninh mbuo mangc piex butv-zoih, nduov mienh jomc mienh, ninh mbuo cingx daaih hnangv nor zoux daaih nor, maiv zuqc Ging-Sou nyei leiz oc. Liuz daaih mangc naaiv 23 yiemc mingh nor, ninh njaaux taux mbuo yietv nyeic nyei nyanc singx hnaangx, dongh ih zanc mbuo ei jienv zoux naaiv oc. 23 naaiv ninh gorngv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se Baulo duqv zipv daaih wuov norm ziangh hoc, Baulo mbuox nzengc ninh mbuo mi'aqv, mv baac ninh mbuo mv ei jienv zoux, ninh mbuo corc aengx hnangv nor zoux dorngc Tin-Hungh nyei waac, dorngc Tin-Hungh nyei leiz oc. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv zanv, zorqv njuov daaih. 24, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se, naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie, jangx taux yie yiem ziepc nzaangc jaax weic maaiz meih mbuo, fiqv meih mbuo nyei zuiz wuov zanc, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh zoux doqc, yie nyei sin, yie nyei orv zuqc huv, zuqc mborqv muonc weic meih mbuo, fiqv meih mbuo nyei zuiz, maaiz meih mbuo. Maaih meih mbuo mv zuqc longc zinh, mv zuqc longc haaix nyungc daaih maaiz. Hnangv fih ndaangc Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc fiqv zuiz nor, haaix dauh zoux dorngc zuiz nor, oix zuqc dorh ba'gi yungh, dorh nduov wuov mbuonv muonc, ninh mbuo zoux nyei nduov wuov njuov, zoux njuov nyei mbuonv fai haaix nyungc ga'naaiv naaic, dorh ba'gi yungh, dorh norqc nqo, dorh haaix nyungc ga'naaiv daaih dorh mingh ngongh, dorh ngongh dorn daix weic zorqv nziaamv daaih dorh mingh fuqv jienv wuov ninh mbuo nyei ziec-dorngh naaic, se dongh ninh mbuo buov, ninh mbuo ceix daaih buov ga'naaiv, buov duqv wuov ndau buov saeng-kuv naaiv naaic, ninh mbuo mv gaengh buatc jiex mv baac haiz ninh mbuo gorngv ceix daaih nyei ziec-dorngh se zorqv la'bieiv ceix daaih, zorqv ba'gi yungh an jienv gu'nguaaic, daix daaih buov ziec weic fiqv zuiz. Weic fiqv zuiz naaic se zoux ziangv taux ih zanc Ziouv Yesu fiqv mbuo nyei zuiz weic mbuo maaiz mbuo nyei naaic. Liuz aeqv, dongh zinh ndaangc norm ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc longc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv cingx daaih fiqv duqv zuiz. Mv baac naaic zoux nyungc zeiv hnangv, za'gengh mv haih nzaaux duqv nzengc ninh mbuo nyei zuiz, za'gengh mv haih fiqv duqv ninh mbuo nyei zuiz, za'gengh mv haih bun ninh mbuo zoux duqv horpc Tin-Hungh. Liuz aeqv, ih zanc Ziouv Yesu njiec daaih ninh zoux nyei se dunh yunh nzengc weic mbuo. Liuz aeqv, ih zanc mbuo nyanc norm njuov se weic jangx taux Ziouv Yesu nyei sin. Jangx taux mbuo gorngv, wuov yiem wuov Yo^han Sou gorngv, mbuo nyanc, haaix dauh maiv nyanc yie Baamh Mienh nyei Dorn nyei orv nor, maiv maaih ziangh maengc, fai maiv maaih, maiv haih duqv ziangh maengc oc. Liuz mbuo buatc taux naaic ninh, wuov Ziouv Yesu nyei sin, mbuo nyanc norm njuov maaih eix leiz taux Ziouv Yesu nyei sin, weic jangx taux Ziouv Yesu nyei sin zuqc huv zuqc muonc waaic weic mbuo nyei zuiz, weic fiqv mbuo. Liuz da'nyeic ninh gorngv taux zanv oc, nyanc liuz hnaangx, Ziouv Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zanv daaih gorngv, Naaiv norm zanv se yie nyei siang, yie ganh, yie liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zanv weic, oix zuqc hopv weic jangx yie. Hopv norm zanv se weic jangx yie. Naaiv ninh gorngv ninh liepc jiex nyei siang-ngaengc waac, loz-ngaengc waac, se yiem ziouc ndaangc hnoi dorh ba'gi yungh mbuo nyei, mbuo naaiv bung nor, mbuo mienh nor, mbuo fiqv zuiz, gorngv taux mbuo fiqv zuiz nor, hnangv mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo maaih deix mbuo yiem naaiv nor mbuo maaih hiuv nyei oc. Maaih deix nduov m'sieqv dorn mbuo yaac hiuv nyei. Gorngv mbuo nyei jaa-fin lunx fai, mbuo nyei ong, nduov jaa-fin ong fai, mbuo zoux dorngc jaa-fin baamz fai, mbuo daix jai daix dungz daaih fiqv wuov oc. Hnangv naaic nor naaic, I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc naaic ninh mbuo hnangv nor zoux. Liuz aqv, ih zanc Ziouv Yesu gorngv, Yie liepc jiex norm siang-ngaengc waac maiv hnangv naaic aqv, weic zuqc yie ganh benx ba'gi yungh dorn fiqv meih mbuo nyei zuiz nzengc mi'aqv. Yie nduov benx meih mbuo nyei Njoux Ziouv mi'aqv. Mv zuqc meih mbuo, mv zuqc mbuo maiv zuqc longc ganh nyungc aqv. Mbuo kungx oix zuqc haaix zanc yaac jangx taux gorngv yie fiqv meih mbuo nyei zuiz. Ziouv Yesu zoux naaiv oc, weic mbuo, weic mbuo ninh bun mbuo hiuv duqv jangx taux haaix zanc yaac mbuo yietv nyanc taux norm njuov, mbuo yietv nyanc taux naaiv singx hnaangx nor, mbuo jangx taux, o, Ziouv Yesu hoic, zuqc mienh hoic taux daic se weic mbuo nyei zuiz. Ninh nyei orv zuqc weic, ninh nyei sin zuqc weic mbuo zuqc daic. Aengx da'nyeic mbuo hopv taux wuom, hopv taux singx wuom, fai mbuo gorngv hopv taux nduov wuov, se naaiv singx, naaiv norm zaanv nyei wuom, mbuo maaih buonc jangx taux gorngv Ziouv Yesu nyei nziaamv zuqc liouc cuotv. Dongh wuov zanc ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax wuov zanc wuov, maiv zeiz gorngv ding hnangv, mv baac dongh maiv gaengh ding nyei ziangh hoc zungv zuqc mienh mborqv taux nziaamv cuotv. Liuz aeqv, taux dongh norm ziangh hoc ding jienv naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv cuotv mbu'ziex nziaamv. Liuz aeqv, Ziouv Yesu gorngv, naaiv deix nziaamv naaiv za'gengh maaih ngaengc waac fai maaih buv nziaamv weic fiqv duqv lungh ndiev mienh nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem norm ziangh hoc naaiv ziangx mi'aqv. Yangh norm hnoi naaic, jiex mingh naaic mv maaih haaix dauh daaih njoux mbuo aqv. Kungx dongh naaic dauh hnangv, Ziouv Yesu ganh hnangv njoux mbuo. Se gorngv ih zanc naaiv haaix dauh zunh gorngv aengx ga'lengc maaih dauh Ziouv fai maaih dauh Njoux Ziouv fai daaih njoux mbuo nor, mbuo daaih mv haih sienx aqv, weic zuqc Ging-Sou gorngv nzengc mbuox mbuo mi'aqv. Ih zanc Baulo duqv gorngv naaiv heuc mbuo nyanc naaiv norm njuov se weic jangx taux Ziouv Yesu nyei sin. Liuz hopv norm zaanv weic jangx taux Ziouv Yesu liouc cuotv nyei buoz nziaamv, ninh liepc jiex siang-ngaengc waac. Dongh jangx mbuo gorngv ba'gi yungh buov ziec naaiv deix naaiv mv maaih mi'aqv. Mbuo duqv bieqc Ziouv Yesu daaih nor mv maaih mi'aqv. Mbuo nduov wuov zinh ndaangc mbuo dorh mienv, dorh nduov wuov sipv mienv, dorh nduov nyei mbuo zoux dorngc jaa-fin baanc fai haaix nyungc ga'naaiv naaic, mbuo fiqv deix zuiz naaic maiv zuqc aqv, weic zuqc Ziouv Yesu njoux mbuo cuotv daaih. Liuz mbuo ih zanc mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyanc norm njuov, hopv norm zaanv weic maaih buonc jangx taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, njoux zoux benx Njoux Ziouv, njoux mbuo, za'gengh buoz nziaamv, za'gengh zien sin, Ziouv Yesu nyei sin njoux mbuo. Hnangv naaic nor, Baulo duqv njaaux taux Ko^lin^to jiu-baang gorngv, naaiv norm zaanv se maiv zeiz hnangv meih mbuo zoux naaic. Naaiv norm njuov se maiv zeiz hnangv meih mbuo zoux naaic. Meih mbuo mbenc naaic, mbuo nyanc naaic, mbuo za'gengh mbenc daaih nyanc weic meih mbuo ganh hnangv. Maiv zeiz zoux daaih weic Ziouv Yesu. Liuz Baulo cingx daaih njaaux taux ninh mbuo yiem naaiv ga'ndiev njaaux muonc, gorngv muonc mbuox ninh mbuo oc, se gorngv mbuo nyanc fai hopv, mbuo oix zuqc zoux jangx weic jangx taux Ziouv Yesu. Naaiv mbuo oix zuqc mingh taux nzengc mingh oc, yiem mv maengx daaih mingh taux naaiv nduov wuov 27 yiemc mingh nzengc mingh. Liuz mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv duqv dorng ninh nyei eix leiz nor, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix mbuo aengx muangx deix oc. Yiem naaiv 27 yiemc wuov mbienv jiex wuov maengx pin nyei oc. Sang wuov maengx wuov jaang wuov nyei oc, jaang nduov wuov 1692 wuov nyei. Aeqv, naaiv 27 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. 28, dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv ndaangc cingx daaih nyanc naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv. Haaix dauh nyanc fai hopv, yaac zieqv maiv duqv Ziouv nyei sin, ninh nyanc yaac hopv, bun cing, bun ninh ganh zuqc dingc zuiz. 30, weic naaiv meih mbuo mienh camv butv baengc mau haic, aengx maaih deix daic mi'aqv. 31, se gorngv mbuo zaah ganh ndaangc nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. 32, mv baac Ziouv siemv mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc mborqv njaaux weic bun mbuo maiv zuqc caux lungh ndiev dingc zuiz. 33, gorx-youz aah! Weic naaiv meih mbuo gapv zunv nyanc Ziouv liepc daaih nyei hnaangx, laanh oix zuqc zuov laanh. Haaix dauh hnyouv sie oix zuqc yiem biauv nyanc ndaangc. Gapv zunv nyei ziangh hoc meih mbuo ziouc maiv zuqc dingc zuiz. Wuov deix mienh, wuov deix ganh nyungc sic zuov yie taux meih mbuo naaic, zuov yie taux m'daaih mbenc. Naaiv maaih camv nyungc nyei Ko^lin^to jiu-baang oc, zoux camv nyungc nyei jauv. Mbuo buatc taux nduov wuov, mbuo buatc taux yiem naaiv kang ninh njaaux taux mbuo hnangv haaix nor nyanc duqv horpc Ziouv nyei liepc daaih naaiv donx hnaangx. 27 wuov yiemc wuov ninh gorngv, weic naaiv haaix dauh la'guaih nyanc Ziouv nyei njuov, longc Ziouv nyei zaanv hopv, wuov dauh ziouc baamz Ziouv nyei sin caux Ziouv nyei nziaamv. Naaiv se maaih eix leiz taux gorngv mbuo nyanc fai hopv naaic zoux eix leiz hnangv, mv longc hnyouv, mv zien hnyouv, mv zien yiem hnyouv gorngv yie za'gengh jangx taux Ziouv Yesu. Yie za'gengh zoux weic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu weic yie fiqv zuiz. Ih hnoi yie nyanc naaiv weic jangx taux Ziouv Yesu, weic nyanc naaiv za'gengh zien-zien nyei bun cing yie nyei maengc jangx taux Ziouv Yesu. Maiv zeiz ninh mbuo nyanc nyei naaic hnangv nduov Baulo gorngv naaiv se hnangv nor oc. Maiv zeiz nduov wuov eix leiz hnangv. Meih eix leiz mv mienh heuc meih nyanc, meih mv nyanc mv duqv wuov nyungc hnangv, mv zeiz hnangv nor oc. Liuz buatc mienh nyanc mbuo yaac gan jienv mienh nyanc fai hnangv nor naaic mv zeiz hnangv nor. Aeqv, nyanc fai hopv, Ziouv Baulo duqv gorngv meih mbuo nyanc fai hopv naaic oix zuqc zoux weic jangx taux Ziouv Yesu. Hnangv se gorngv mbuo maiv zeiz la'guaih, mbuo la'guaih nyanc hnangv, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo mv haih mv maaih yietc deix hnyouv jangx taux Ziouv Yesu, mv maaih hnyouv hnamv taux Ziouv Yesu aqv. Aeqv, mbuo daaih buatc mienh nyanc mbuo gan jienv nyanc, mbuo maiv dungx nyanc oc, weic zuqc mbuo maiv zien-zien nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh se mangc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Tin-Hungh se bun mbuo za'gengh longc zien hnyouv oc, mv zeiz bun mbuo yiem ga'nyiec beih oc, ga'nyiec beih zoux hnangv. Ninh gorngv 28 wuov, dauh dauh mienh oix zuqc zaah ganh ndaangc se, zaah gaax mbuo zoux mbuo nyanc nyei naaic se zuqc nyei fai maiv zuqc ni? Mbuo maaih mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei fai maiv dorngc ni? Hnangv ih zanc naaiv nyungc zeiv gorngv taux dorngc nyei jauv naaic maaih deix yie mbuo naaiv ninh mbuo njaaux taux gorngv, se gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo zoux dorngc zuiz, mbuo nyei hmuangv doic fai haaix dauh mbuo zoux nyei maiv horpc Tin-Hungh, liuz nor mbuo ziouc zuqc maiv nyanc oc. Naaiv se yie buatc ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic maaih deix camv nyungc jauv nyei njaaux daaih ninh mbuo maiv horpc, maiv nangc zuqc oc. Weic naaiv se gorngv meih caux meih nyei hmuangv doic, caux meih nyei fu'jueiv fai caux meih nyei muoz laangz zaangc gorx-youz doic, meih zoux daaih haiz maiv nangc zuqc ninh mbuo nyei hnyouv nor, meih guangc zuiz bun ninh, ninh guangc zuiz bun meih liuz, meih nyanc naaic maiv maaih haaix nyungc kuonx meih nyei hnyouv nor, meih gunv nyanc aqv. Liuz meih haiz maaih kuonx jienv nyei, meih mv nyanc yaac longx nyei oc. Mv baac maaih deix yiem naaiv jiu-baang nor, yie buatc ninh mbuo, yie duqv, yie a'louc biux bun singx hnaangx nyei ziangh hoc naaic, ziex nzunc ziex norm hlaax mv baac mv buatc ninh mbuo nyanc jiex. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc dongh ih zanc mv yiemc Ging-Sou fai hnangv nor oc. Ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei hmuangv doic naaic yietc hlaax nyieqc naaic ninh mbuo zungv maaih ziangh hoc camv haic zoux mv horpc nor ninh mbuo ziouc mv nyanc. Naaiv mbuo zoux bun mbuo ganh nyei hnyouv namx oc. Nyanc Ziouv naaiv norm njuov, hopv naaiv norm zaanv, se meih za'gengh zien-zien nyei longc hnyouv mv baac zien-zien nyei meih za'gengh, meih hnangv nor zoux hnangv nor nyanc jienv mingh, meih za'gengh nitv fatv Tin-Hungh. Liuz ih zanc yie oix gorngv mengh mbuox mbuo, nduov wuov mienh muoz, naaiv mbuo buatc taux naaiv deix jauv, mbuo buatc taux njaaux taux mbuo yietc nyungc, mbuo nyanc naaiv mbuo mv zeiz la'guaih longc beih zaangc hnangv, mbuo za'gengh oix zuqc longc hnyouv zoux. Liuz aeqv, daaih 31 naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv, se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Se gorngv mbuo mv zaah mbuo nyei hnyouv mbuo la'guaih nyanc naaic, Tin-Hungh gorngv mbuo mv zeiz zien-zien nyei nyanc. Aeqv, mbuo zaah mbuo nyei hnyouv mbuo haiz, mbuo gengh haiz puix duqv oix zuqc nyanc nyei, mbuo za'gengh nyanc oc. Nyanc nor ninh za'gengh nduov wuov haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo maiv zaah mbuo ganh ndaangc, mbuo la'guaih nyanc la'guaih zoux hnangv nor, za'gengh zoux daaih maiv zuqc Tin-Hungh nyei hnyouv, mv zuqc Tin-Hungh nyei eix, mv zuqc Ging-Sou nyei leiz. Oc, hnangv nor mbuo ziouc zoux dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Baulo gorngv naaiv corc aengx haih butv baengc mau, maaih deix haih zuqc daic oc, zuqc ndortv maengc hnangv nor. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo gorngv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac se ih ndorm yie duqv gorngv mengh hnangv nor oc. Maaih haaix norm dorngx gorngv maiv zuqc nor, dieh hnoi mbuo aengx gorngv jiex oc. Liuz aeqv, yie oix gorngv yietc nyungc yiem naaiv, nduov wuov, Baulo duqv gorngv taux naaiv, yie a'jang yie gorngv wuov oc, maaih camv camv dauh nyei maiv nyanc naaiv, mv nyanc singx hnaangx, ziex haaix nyungc mv nyanc naaiv se ninh mbuo jiux liuz wuom nyei leiz. Liuz ih zanc yiem naaiv lungh ndiev, ninh mbuo dingc daaih gorngv, meih oix zuqc jiex liuz wuom nyei leiz meih cingx daaih nyanc duqv singx hnaangx. Aeqv, maaih deix naaic ninh mbuo, maaih dauh fin-saeng ninh gorngv, jiex mv jiex yaac baac, se gorngv meih jiex liuz, ei yie mangc yaac fih hnangv nyei, meih jiex liuz wuom nyei leiz, mv baac meih maiv ziepc zuoqv nyei hnyouv jiex, meih buatc mienh zoux meih zungv gan jienv zoux hnangv nor, mv maaih haaix nyungc eix leiz. Ei naaiv Ging-Sou njaaux nor mv maaih haaix nyungc eix leiz. Se gorngv mbuo zoux zien-zien yiem hnyouv za'gengh mbuo oix guangc mbuo nyei loz-maengc, mbuo jiex liuz wuom nyei leiz, mbuo nyanc singx hnaangx yaac longx haic. Se gorngv mbuo maiv yiem mbuo nyei hnyouv zien-zien nyei zoux, mbuo nyanc liuz, Orqc, mbuo jiex liuz wuom nyei leiz, mbuo nyanc singx hnaangx, zanc-zanc nyanc singx hnaangx, ninh yaac mv maaih haaix nyungc eix leiz orqc. Weic zuqc maiv zeiz, ninh maiv zeiz zien-zien nyei yiem hnyouv zoux. Ninh yiem ga'nyiec maengx beih zaangc hnangv orqc. Hnangv nor zoux nor, maiv duqv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, yaac maiv duqv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo orqc. Hnangv nor, ninh mbuo yiem naaiv yie gorngv setv mueiz mv joux se yiem naaiv ih zanc naaiv camv nyungc jiu-baang se ei jienv naaiv longc. Ninh mbuo haiz oix zuqc jiex liuz wuom nyei leiz, ninh mbuo cingx daaih nyanc singx hnaangx, nyanc Ziouv Yesu liepc daaih naaiv donx singx hnaangx. Aeqv, mbuo mv gaengh jiex wuov deix, ninh mbuo yaac gorngv, mbuo maiv gaengh horpc zuqc zipv, horpc zuqc nyanc orqc. Weic zuqc ei ninh mbuo mangc nor, ninh mbuo gorngv, dongh deix naaic nor, mbuo mv haih buatc haaix dauh nyei hnyouv, mv baac meih ganh buatc meih ganh nyei. Liuz ninh gorngv dongh deix naaic, ninh mv gaengh ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh, mv gaengh ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh. Ninh mv za'gengh sienx Tin-Hungh wuov nyungc nyei eix leiz orqc. Ninh mv za'gengh sienx Tin-Hungh. Liuz ninh nyei beih zaangc, ninh daaih wuov bieqc jiu-baang nyei, mingh jiu-baang nyei, mv baac ninh mv zien-zien nyei gengh oix guangc dongh wuov baamh gen nyei jauv, dongh wuov mbuo Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux nyei jauv. Liuz ninh mv gaengh sienx orqc. Ninh eix leiz ninh yiem hnyouv naaic ninh gaengh haiz mv gaengh oix sienx. Ninh ziouc zuqc mv guangc deix jauv nor, ninh mv gaengh jiex nor, maaih camv nyei orqc. Maaih camv nyei mienh ziex hnyangx sienx daaih ziex hnyangx nyei, ninh yaac mv jiex wuom nyei leiz. Liuz maaih deix naaic mbuo buatc ninh mbuo oix jiex nyei, mv baac se gorngv ninh mbuo jiex liuz, mbuo mangc buatc ninh mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei mienh nor, yaac ganh nyungc orqc, ganh nyungc tiuv ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv ninh mbuo mv zeiz zien-zien nyei bun Tin-Hungh nor, sienx liuz yaac baac daaih hnangv wuov nor hnangv orqc. Hnangv nor mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi nyei Ging-Sou se njaaux taux mbuo da'yietv nyungc se, dongh wuov mbuo oix porv mengh taux Baulo gorngv Ko^lin^to jiu-baang hnangv haaix nor mbenc singx hnaangx, mbenc daaih horpc Tin-Hungh nyei fai maiv horpc. Mbuo buatc taux Ko^lin^to jiu-baang mbenc nyei se, Baulo gorngv nyei se, butv-zoih mienh caux mienh jomc mienh bun nqoi daaih. Ninh mbuo mbenc nyei naaic mv zien-zien nyei benx Tin-Hungh nyei eix, heuc ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo maiv zeiz zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Laeh ninh mbuo zoux ei ninh mbuo ganh, laeh ninh mbuo mbenc daaih nor, ninh mbuo bun nqoi mienh jomc mienh caux butv-zoih mienh ga'lengc oc, zoux bun mienh jomc mienh nyaiv. Mienh jomc mienh nyanc nyei mv maaih zamv hnangv nyungc zeiv hnangv yie naaiv jomc. Ndau wuov maaih deix butv-zoih nyei ninh mbuo nyanc orv nyanc, ndau wuov mbuo gorngv mbuo nyei nyanc nyei ga'naaiv oc, nyanc orv nyanc, nyungc-nyungc maaih ndau wuov maaih nyanc nzaaih nyei. Liuz mbuo nor maaih nzormc la'maeng tapv jienv ndau hnangv nor, mbuo mienh taux nor fai mienh bieqc daaih caux mbuo maaih kaeqv mienh fai hnangv nor mbuo haiz nyaiv nyei oc. Liuz ninh mbuo zoux nyei se hnangv nor zoux daaih bun mienh, bun wuov deix jomc wuov deix zuqc nyaiv. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor nor mbuo ih muonz mbuo, ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei Ging-Sou se mbuoqc naaiv. Liuz da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux ndau wuov Ziouv Yesu, Baulo duqv gorngv taux Ziouv Yesu hnangv nor mbenc, dongh wuov mbuo hnangv nor nyanc duqv horpc, dongh ninh liepc daaih mv donx hnaangx, se da'yietv nyungc mbuo oix zuqc longc hnyouv yaac za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo nyanc nyei se gengh oix zuqc yiem hnyouv hnamv, jangx jienv Ziouv Yesu, jangx duqv Ziouv Yesu zuqc daic weic mbuo wuov, mbuo oix zuqc mbuo nyanc ndau wuov haih nyanc horpc Ziouv nyei ndau wuov singx hnaangx oc, Ziouv liepc daaih naaiv donx singx hnaangx. Aeqv, hnangv nor mbuo da'faam se njaaux taux mbuo hnangv haaix nor deix ndau wuov zaah mbuo ganh nyei maengc, zaah mbuo ganh nyei hnyouv, zaah mbuo ganh nyei hnyouv, zaah mbuo ganh nyei maengc, mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei fai, fai maiv ziepc zuoqv hnyouv nyei nyanc oc. Hnangv nor, da'faam njaaux taux mbuo hnangv nor. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv ih ndorm yie njaaux taux naaiv nor mbuo baaux diuh nzung gorngv nyanc singx hnaangx nyei jauv oc. Yiem wuov 291 wuov oc. Mbuo baaux diuh nzung nor liuz mbuo daux gaux nor mbuo nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv oc, mbuo duqv baaux mv diuh nzung. Gorngv haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz oc. Yiem nzung ndaauv 291 wuov diuh wuov oc. Naaiv ninh daaih ei jienv longc naaiv Ko^lin^to nyei Ging-Sou fiev daaih oc. Yiem naaiv ei jienv doix jienv naaiv oc. Mbuo zuqc gaanv jienv ih ndorm nor nziex mbuo mv duqv daux gaux loh, mv duqv daux gaux wuov weic mbuo nyei youh nzengc aqv loh. Yie daaih mv jangx sanc oc. Mbuo daaih baaux mv diuh nzung liuz mbuo daux gaux weic Ging-Sou liuz mangc gaax mbuo maaih ziangh hoc nyei nor mbuo daaih daux gaux, mv maaih nor yie zorqv mingh gamh jienv ndau liuz mbuo daaih daux gaux weic oc. Haaix dauh maaih haaix nyungc qiemx zuqc nor mbuo daaih daux gaux. Aengx hnangv nor nor mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux mv diuh nzung, gaanv jienv baaux dangh mv diuh nzung. Yiem naaiv 291 naaiv ninh gorngv, Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, zorqv norm zaanv daaih, zorqv norm njuov daaih oc, laengz dorh daaih dor-ziec Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih bun zipv mingh nyanc. Naaiv beiv taux yie nyei sin oc, hnangv nor, yie ganh nyei sin. Mbuo daaih baaux oc. Yietc, i, buo. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, zorqv norm njuov daaih dor-ziec Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih bun zipv mingh nyanc, naaiv beiv taux yie ganh nyei buonv-sin maeqv bun meih mbuo. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, zorqv norm zaanv daaih yaac fih hnangv nyei dor-ziec Tin-Hungh liuz gorngv, Naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liouh cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu duqv liepc jiez daaih naaiv donx singx hnaangx, yie oix dor-ziec Njoux Ziouv Yesu zoux peix fuqv haic ganh daaih weic yie, bun yie maaih buonc yiem wuov tin-dorngh. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo ih ndorm duqv buoqc zaangc Ziouv njiec mbuo naaiv oc. Nduov wuov dangh mbuo nyei ziangh hoc nziex mv maaih mv bei oc. Nduov wuov mangc gaax.